Al ritmo de la música tropical de Villa Cariño, más de 3.000 personas revivieron la tradicional fogata de la Fiesta Araucana 2016. Es realmente una hermosa oportunidad para nosotros haber estado aquí en Arauco y de verdad es emocionante porque después de estos 8 años ya que casi llevamos tocando, podemos llevar nuestra música a otros lados y a nosotros como santiaguinos, que nos carga que todo ocurra en Santiago, nos hace sentir demasiado orgullo y alegría poder llevar nuestra música a otros rincones de Chile. El fuego iluminó la noche y Villa Cariño hizo lo propio en el escenario, logrando hacer cantar y bailar a los asistentes. Bacán, súper bacán. En vivo nunca pensé que iba a ser tan bueno así, porque las grabaciones son buenas, pero en vivo uno siempre espera que sean peores, pero excelente. No esperaba todo, es lo que yo quería, en serio. Lo amo. ¿Por qué más te gustó? Max. El que toca, todos me encantan. Fanático de Villa. ¿Te gusta? Sí, me encanta. ¿Cuál es la canción que más te gusta? Me gusta Clandestino, Por dormir contigo otra vez, son los 2 temas que más me gustan.